Hai teman-teman, kalian harus dengar ini, apalagi kalau suka banget nyetel musik keras-keras. Nah, pernah kepikiran nggak, gimana sih cara speaker bisa mengeluarkan suara? Semuanya berawal dari getaran. Bayangin deh kalian lagi mainin karet gelang. Karetnya bergetar kan, terus bunyi. Nah, cara kerja speaker mirip seperti itu. Di dalam setiap speaker ada bagian berbentuk kerucut yang bergerak maju mundur dengan cepat banget. Gerakan ini mendorong udara di sekitarnya dan terciptalah gelombang suara. Gelombang suara ini berjalan sampai ke telinga kita. Dan tada, kita bisa dengar musik. Seperti konser mini di dalam kotak ya. Jadi lain kali kalau kalian lagi asik dengerin musik, inget deh kalau semua itu karena getaran. Keren banget kan? Sampai jumpa lagi penjelajah suara.